Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah benang dalam nagari. Kapado kaum ibu jo kaum bapak, sanak sudaro kasadonyo, ambo akan mancubo untuak video ambo kaduo ko dengan judul Parsambahan Pidato Baralek. Untuak itu, ambo mohon dukungannyo sanak sudaro, ibu bapak, niniak mamak kasadonyo, untuak ma-subscribe, komen, dan like-nyo. Tarimo kasih. Mano baliau Angku Datuak Manti? Sambah jo titah dipulangkan pado Datuak. Nan ka ambo pulangkan kapado Datuak iyolah pendek, baa bana kapendekannyo. Iyolah Angku Datuak pulo nan mampunyoi pamenan tungkek kayu kamaik, ujuang tanduak kapalo perak, ka panungkai adat tu pusako. Barih tatagak nak jan condong, sako nan tatap jo inggiran. Ingek samintaro alun kanai, gantang tatagak jo lanjuangnyo, sumpik tatagak jo isinyo, adat tatagak jo limbago. Nan cadiak jatah arif budiman, cadiak ka tampek urang batanyo, pandai ka tampek urang baguru. Nan pandai maelok maetongkan, nan pandai maukua manjangkaukan, pandai badalis jo bahadis, pandai malukis jo tiruan. Tiru tiladan dek nan mudo, nan tahu di dahan ka manimpo, jaleh di rantiang ka malatiak, sahinggo runciangnyo indak mancucuak, tajamnyo pantang malukai. Pasak kungkuang kunci nan taguah, sumarak kato jo nagari. Baa tu di nan kini, iyolah bak manggadadah matoari, lah bak manapiak mato padang, lah bak manyambuik gayuang guru. Sakarang barizin ambo manyambah Angku Datuak. Mano baliau Angku Datuak Hulubalang? Sambah jo titah dipulangkan. Nan ka ambo pulangkan kapado Datuak iyolah pendek, baa bana kapendekkannyo. Iyo dek karano Datuak pulo nan jauah, nan tinggi tampak jauah, nan mampunyoi padang kabasaran, babaju merah tando barani, kok barantiang nan ka manyisiak, kok batunggua nan ka mamareh. Tabujua lalu tabulintang patah, ariak nan bunyi patuih tungga, galak nan bunyi tabiang runtuah, kok lalok bakalang bangkai, kok makan bakuah darah. Baa tu di nan kini, iyolah bak mangadadah matoari, lah bak manapiak mato padang, lah bak manyambuik gayuang guru. Sakarang barizin ambo manyambah Angku Datuak. Mano baliau Angku Datuak? Sambah jo titah dipulangkan. Nan ka ambo pulangkan kapado Datuak pendek, baa banalah kapendekkannyo. Nan randah bak sarang barabah, babelok jalan ka pakan. Baa bana kato ambo ka sambah manyambah, tantu kato bana juo nan ka dibanakan. Manolah ruponyo kato bana nan ka dibanakan. Awal dahulu kato bana, asa dahulu tampek tumbuah. Tumbuah di adaik kito pakai, tumbuah di sarak kito tompang. Alua jo patuik nak sakabek, adat jo sarak nak sajinjiangan, adat limbago iko kini. Di lahia nak samo kito imbau, di batin nak samo kito puji, di hakikat nak samo kito sambah. Adapun parsambahan ambo ini, indak bainggo jo babiteh, maliputi korong jo kampuang. Dari pangka lalu ka ujuang, dari ujuang lalu ka tapi, dari tapi lalu ka tangah. Salam tajelo ka nan rapek, sambah tatabua ka tangah-tangah, kasudah-sudahan sambah iyo kapado Datuak juo. Nan ka ambo parsambahkan kapado Datuak, tarakuik tabang ka pantai, danguang-danguang koto nan ampek, pudiang ameh batu palinggan. Kato takuik kato tak sampai, caneh dikato ka talangga, takuik dikato ka tadorong. Amat jo sambah dimuliakan. Kilangan di pondok lamo, pangilang tabu di banda, laranglah ambo maimbaukan namo, sariklah ambo maimbaukan gala. Siriah sakabek ampek indik, rangkarek aka jo pinang. Datuak jo pangulu lah duduak talirik, di ambo indak ka taatok ka tabilang. Kayu gadang di Banda Sati, labek bungo sarato buah, nan sarumpun jo kayu kamaik. Urang gadang banyak nan sati, tuanku banyak nan batuah, kumalin banyak nan kiramaik. Siga duduak tumbuah di lambah, tumbuahnyo barumpun-rumpun. Kok duduak ambo mintak sambah, kok tagak ambo mintak ampun. Anau ketek saganyo rapek, palapahnyo runduak-runduakan. Ambo ketek kurang pandapek, guru lah batah manunjuakan. Tambilang patah kamudi, putuih tali pairik putek, nan tabilang usah mamuji, nan tak tabilang usah maupek. Tambilang di ateh sakek, jatuah tatimpo kaliang lantai, dibilang sadok nan dapek, nan tak tabilang ditinggakan untuak nan pandai. Karano pandapek balun bak basikek, balun pasa bak bajalan. Umua nan balun satahun daguang, darah nan balun satampuak pinang, dalam balun kahajutan, dangkek balun tasubarangi. Kok tinggi karano dek ruweh, kok taba karano dek dagiang. Baa jikok bakato ambo di nan lain, ado takacak di limbago, tatonggok di pusako, manabang lai ka pangka, manjuluak lai ka buah, bakato lai di nan bana, lakeklah tuah di nan banyak. Tapi kok santano ambo bakato di nan tidak, malu tatumpah pado ambo. Alah-alah malunyo badan, tapacak paluah di kaniang, tasirok darah di dado, mangipeh lalu ka muko, buruak barito ka nagari. Aratinyo bana, kok kurang jambonyo bak basiang, kok kurang liriknyo bak batanam, kok kurang tabaliak bak mamanggang, kok indak taisi sabanyak lubang. Kok barubah lai ko lah biaso lawan nan sapo, kok batuka lai ko lah biaso lawan nan nansak. Lai ko lah lazim di adat, kawi jo sarak. Urang Padang marantang banang, banang dirantang diparampek, parampek lalu dipatigo. Jikok dirantang namuahnyo panjang, elok dipunta naknyo singkek, singkek sakadar ka paguno. Cuman sakian sambah titah pulang bapohon pado Datuak.